Ó bos, sóore yó TikTok gorédde. Tór ítar hotá no hoós beça, íte ar sára din duanot táke abar TikTok goré táibo de beça, faltu faltu beça, ítar hotá no hoós ekka. Bondú, tui hoóñtte bodolibi de, somajor maincé ki hoór no fúnos néki? Yá tor TikTok goríbar thaim no, yá tui fonná fori górot za, zagói. Zubair, uggúa sigirit dó na. Ki sigirit dito? Yar agor baikká thiañ diyón né? Hailla dinor bútore thiañ dile dibi, en noóile kempa sári zaigói. Dó na uggúa, keén goríba, thiañ foicá nái de. Nái, nái, eré honó sigirit nái, za. Babar hére zai soóm, duwá thiañ thuañ hom né soóm. Abá, 500 thiañ táile dó na more. Ó fut, mui thiañ aró fain de, mottú biyaram óiye de tui no dekós né? Tottú ham fare, tottú mazé tui mottú thiañ magor. Ó Allah, mui yá keén gorítum, e thiañ faim de horé, duainnaré keén gorí fúzim thiañ. Ó má, óba Roju bái no ni? Ó, híba Roju to. E Roju, sigirit kiyólla hoódde? Añár bafor thiañ di aññí háidde, tolla ki sai? Tor zibon iyan ekká deboi diya, uán edde kéla, TikTok gora, duwa kélar mazé, sigirit thanar mazé, endiya deboi diya tor zibon. Tui honódino bála manúic boni no faribi, sas. Tor dóilla fuain somajor mazé ar nái. Mone zeén zeén hoó eén eén gorgó beça. Goijjúm de no ki, tuáñra hoibar ki layek? Za, tuáñrar honó dorhar nái. Immoi de no ki, tor hoi ki laf asé? Zagói, zagói beça, dorhar nái, dorhar nái. Zagói, zagói, eddin buzíbi, eddin añára tuabi. Rejuwan bái niki, hoçé zoódde? Ekká gorí iñót zomot diya, Mofísolla dol óibolla. Lot fonno hoóiyo no farom, Allah zane. Nur Mustafa, to mamu horé? Mamu górot asé wa. Ekká gorí mui dhakomor fogóce, taratari aicc, mui iñót tíai táiggom buli hoóic. Mamu, e mamu, toré Rejuye dhaker, hárai. Hoçé Reju? Rejuye hoçé dhaker de? Uruwa, rastat tíai táiggé de. Hotókkon óigiyé, aijjó no aiyér, horé giyé de hone hoóbo yá. Reju bái, more kiyólla dhakór de? Eé bái, tuáñre dhaikkám de ekkán zuruli hamiya, kiyólla tuñí tó hoói faro. Thiañ lager, ar duainne kissú thiañ far, éi iín dibálla buli noóile ekkán hamor bebostá gorí dita, híyanolla buli dhaikkám de eri. Accá, thík asé, tóile tuñí sinta no goijjó. Binná naleyóre aiccó né, añár sin foriso manúic uggúa asé, héçe tuáñre juain gorí diyum. Accá, tóile tuñí górot zogói, binná sóre sóre naleyóre aiccí goi. Fuáñti smart card gán ainno. Ji bái, beca beci cúkuriya, beci helpful óiye molla buli, toi dua goríba diri zai na tóile. Reju bái niki, ettún bade aiyó de, yar de diri óigiyoi, hára aiyó, hára aiyó. Ó Allah, keéngorí cúkuriya zanaitum Mofís báiyoré, uggúa fúañijja óiyoré moré edún modot goijjé dé. Hondilla cúndor gorí górot boói boói hómor, aziya hodún duanor baikka thiañlla buli mottú eré ham goittó foijjé. Cúndor gorí dór na, fori zaibou, yáre tui cúndor gorí dór niki? Ikká gorí dór, ikká gorí dór, cúndor gorí dór. Endilla gorom foille ham keéngorí gorítam, ze gorom foijjé. Ó Allah, gorib maincór feçot zehón óiye, edún duk gorá forer. Ek mac baade. Aré Reju niki? Reju thiañ súrai aiyér de holla. Eé bái, thiañ súrai aiyór de. Ek mac baade 2-3 házar thiañ diyé, híin súrai aiyór de eriya. Thík asé, zai na tóile. E Jubair, e Jubair wa. Ho Reju, hottú aiyér de? Hé, tíya, tor to mottú beci deri óiye. Ekká age tui duanor bútore gol. Tíya, tui age mor hotá fún, tarfor kolát dóris. Honó hotá no fúnom, age gol. Ek mac mane baikka thiañ no di hoçé giyór de? Baikka thiañr hotá hoódde tui, mui nize háibolla no fom thiañ. Ek mac ham goríyoré 3000 thiañ faiyum de, kintu baballa kissú dabai loi za foribó, ar kissú tuáñre diyum, hé niyot goríyoré aiyum de mui thiañ dibolla. Tuñí kolát dóijjo de yián beci búl gorí felaiyó. Ói, baikka thiañ mui honó bafot no sinám. More age thiañ de. Kessú baikka thiañlla buli tui more engori beijjoti goródde no. Ó mac tó engori beijjoti goijjós no tui more. Aziyattí lota tor duanottú baikka no háim, dór tor thiañ. Tor duanor gucthír eddo kila. Tor yó no lage. Endilla duanottú ken maincé baikka háiya, duk cúk kessú no buzé maincór. Aziyattí lota ítar duanor uzu boi fecá koddo no gorim. Za gó za, mor duanor ata fasódde no dekíyum tore. Za. Ó Allah, mui górot zaitum keéngorí? Kessú thiañ accíl, iíno duainna elai félaiye mari dóri. Yá babattí no hondilla cúk góror máze. Hoói no farom ki hálot soler babar uore. Maijjó, ó maijjó. Ó maijjó, taba mori giyói. Ó mare, ki hoódde? Háñtse? A few moments later. Ó Allah, gura hále maáyo mori giyói, aziya bappáyo duniyaittú furai giyói. Ekéla ói giyóm boi duniya yíanor máze. Honíkka nái mor fúañti. Bicí dhor lager duniya yíanot zindigi haçaité mottí. Ó baba, toré bicí duk di félaiyóm duniya yíanot tákite. Faille more maf gorí dis, tor gura fua hísafe.